Ste dobro? Odlično. Ide, dobro. Kako ste nam vi? Hvala Bogu, odlično. Evo, On je graditelj ove crkve. Specialiteta meda domaćega, rakije domaće, vina crnog i bilo. Svako dobro. Živjeli i neka je mozaik i eto pokojni Nine da to 39. započela gradnja. dobro, imaš ovdje da ste to stavili na Facebook. Da. Hvata ubijeni, upisne novi Hrvatski. Domovina je u Zagrebu. Je. Milane, puno vam hvala što ste bili sa nama. Jeste. Evo ga. Šta su odnje napravili? Sve dobro. Neka, hvala Bogu. I tako dobro igra. Brzo učite. Samo nastavi. Moje mladosti, recite joj da bez nje